Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw ai kabu gara ai Christmas shata rai nga mu ga law. Dai ni 2023 ning December 15 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Yaw yung bum kaw dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap ni, December 15 ya shani, hkying 11 grup yin aten hta, Sinpraw ginwang ginjaw, Mai Ja Yang muklum kata de, sanat laknak kaba hkrup mara gap bang dat ai majaw, mung shawa marai lahkawng hkra kala nna, dum nta nkau hten za mat ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw kata, gasat gala majan byin ai lam n nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap kawn sanat kaba hkrup mara gap bang ai lam gaw, ginjaw ginra grup yin de gasat gala laja wa ai majaw, ta sang muklum kata de gap bang ai masa nga ai nga nna, lit nga salang ni tsun ai re. Ya na zawn mung shawa ni nga ai muklum kata de, sanat kaba hkrup mara gap bang wa ai majaw, Sinpraw ginwang ginjaw kata mung shawa ni shim lam n nga grai hkrit tsang nga ma ai re. Dalaw mare hte Baw Sadi mare kaw dap shara jahkrat nna nga ai Shwe Myin Pyithu Sit ni hpe December 15 ya jahpawt KIA hpyen hpung ni kawn sa gap gasat zing kau sai lam nga ai. Dai Pyithu Sit hpyen hpung ni gaw dai mayan shamu shamawt nga ai Myen hpyen gumshem dap hpe lakung lakap tai ya nga ai hpyen hpung rai nna, dai ginra nga masha ni hpe mung jahkrit shama dingbai dingna jaw ai Pyithu Sit dap re. Gasat zing da ai shara mayan de Shwe Nyawng Pyin kaw dap jung ai Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 321 kaw nna mung, laknak kaba matut manawt naw gap gasat karum ai lam nga ai re. Dai shani hta sha, Bumre bum hte Hkaya bum na Myen hpyen gumshem dap kawn Munglai Hkyet, Namsan mare de laknak kaba gap bang ai lam galaw ai re. Hkying 11 AM aten hta Myen hpyen gumshem dap kawn jet fighter nbungli hte Maisak pa mayan de bawm wa jahkrat ai rai nna, mung shawa langai hkra kala hkrum ai lam nga ai rai tim, sawng ai lam n nga ai hpe sagawn chye lu ai. Myen mungdan masa lam a majaw, Myen mungdan kata gun rai manu hte jaksau manu ni lani hte lani tsaw lung wa dingyang re hte, Myitkyina Putau lapran mawdaw kau nga ai mawdaw la ni tinang shakut shaja atsam dat ai daram, amyat n lu ai mayak ni hkrum katut nga ai lam mawdaw la ni tsun ai re. Myitkyina Putau hkrun lam hkawm masha langai mi hta mun 7 hta ai re hte, mawdaw baw kaw jawn ai gaw mun 8 hta ai re. Myitkyina Putau kalang bat yang, mun masum mali sha ngam ai lam mawdaw la ni tsun ai. Putau lung ai hte yu wa ai hkrun lam manu n bung ai. Ya na masa hta Myitkyina kaw na Putau lung na matu mawdaw sau gaw sen 5, sen 6 na bang ra ai hte, shi lang ram wa wa sa sa galaw ai hte mawdaw bai gram la ra ai. Mawdaw gau magam bungli dingyang lu galaw na matu pyi yak wa ai madang re lam chye lu ai. Myitkyina Putau hkrun lam mawdaw gau sha wa ai 5 ning daram rai sai mawdaw la langai tsun ai hta, tinang hpe kamhpa ai hkrun lam hkawm masha ni matut mahkai wa ai majaw sha re, shanhte hte matut mahkai di mat na tsang ai majaw sha, yak kai masa lapran mawdaw gau ai re lam tsun ai. Myitkyina muklum kata November praw hta 92 jaksau hpan 1 lita hta lap 2300 kaw na November shata ka-ang daram du ai hte lap 3500 daram du hkra kalang ta tsaw lung wa ai sha n-ga, sau dut ya ai lam hta mung sharam nna dut ya ai majaw mawdaw la ni grai yak hkak mat ai re hpe mung chye lu ai. Ya aten du hkra Myitkyina muklum kata jaksau hpe ra ai daram n mai mari ai jaksau seng kaw nna masat nna, singke langai mi hta 3000 na sha mai mari bang ai re hpe chye lu ai. Myitkyina Putau hkrun lam gaw, 10,000 daram gau ra ai hkrun lam re hte, mung masa shuk shanut wa yang mung, lam kaw yup ra ai lang ni mung nga ai re. Ya na zawn yak hkak ai masa lapran mawdaw gau magam bungli hte kan bau nga ai mawdaw la ni hta, tinang rang ai ram amyat n lu ai mayak ni hkrum katut nga ai hpe, mawdaw la ni tsun ai hpe shi sawk Bum Pyi Lang tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.